Тыа сиригэр ыччат дьон олохсуйан бэйэ дьыаланы тэринэн, үлэлээн-хамнаан ньир-бааччы олороллоругар судаарыстыба өттүттэн кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс өрүттээх условия олохтоноро хайҕаллаах суол. Ону табыгастаахтык туһанан үгүс дьон дойдуларын сайдыытын уһансаллара үөрүүлээх. Бүгүн кэпсиир эдэр ыалым Горнай улууһун Аһыма бөһүөлэгин элбэх оҕолоох саҥа саҕалаан эрэр кэскиллээх бэйэ дьыаланы тэриммит Леонтьевтар дьиэ кэргэттэрэ буолар. Биһи буоллаҕына 2013 сыллаахха манна Уортан выпускаба кэлэ дьоммут бисииппит. Маша уонна буоллаҕына аһаҥа үлэлии кэлбит этэ. История учууталына. Мин выпускабар сылдьыбытым. Онно үс буолан чэ одноклассниктар ыал буолбуппут. Онно үһүстэрэ биһи буолардах. Бэҕэ туох үөрэхтээххитий? Мин 2013 сыллаахха историческай бүтэрбитим. Историческай факультеты, история учуутала буолабын. Аха, уонна манна Аһма нэһилиэгэр Аһма оскуолатыгар диэн үлэлии кэлбитим 13 сыллаахха. Оччоҕуна манна кийиит буола хааллыҥ, ананан кэлэн бар. Аха, дьиҥэр үлэлии кэлэн баран кийиит буолан хаалбытым. Ол курдук Бэйэм курдук. ханнааҕыгыный? Бэйэм Ньурбабын. Бэйэм Ньурбабын. Мин буоллаҕына 2006 сыллаахха Харбалаахха үөрэммитим. Икки сыллаах электрик үөрэр. Эн бэйэҥ төрүт аһыма буолаҕын. Мин бэйэм маннаа буолаҕын. Төрүт. Төрүт. Бу курдук Мариялаах Илья номнуо ыал буолан буруо таһаарыммыттара оруобуна 10 сыл буолла. Билигин элбэх оҕолоох эдэр ыал үс эмдэй-эмдэй оҕолордоохтор, икки сыллата уолаттарын кэннэ кэтэһиилээх кыыстаахтар. Улахан уолум уруһуйдуурун сөбүлүүр. Наар уруһуйдуур, ол курдук бу бриллиантовые нотки, иһин туох дипломнардаах, наар оннук туохтардаах, ситиһиилэрдээх. Кыра уолбут Спортсмен. Аха, спортсмен. Сүүрэр-көтөр. Сүүрэр-көтөр, аха. Атах оонньуутугар. Үс сыллааҕыта ырахан оҥостон, былааннаан, икки этээстээх кэтэх дьиэ туттан киирбиттэрэ. Тыа иһигэр үлэлиир учууталларга, быраастарга, манна уопсайынан тыа иһигэр үлэлиир специалистарга диэн көмө баарда. Минсельхоз, Минсельхоһунан ол курдук буоллаҕына, ол субсидияҕа мөлүйүөн алта үс курдук ыламмыт. Бу дьиэбитин бартын үчүгэй ситэрэн, улахан киэҥ гына кэргэммин кытта бартын үчүгэй хайаабыппыт. Аха, бартын токкуйдаан, туох баар кухнябыт, хосторбут ханан тураллар диэн үчүгэй баайдык былааннаан оҥостубуппут. Эһи киэҥгититтэн таһаама идеяны кими? Саамай идея оттон оннук быһылааҕа этэн биэрэбин наар Оҥорооһунум бу миэнэ буолар. Кэргэним аһаа хата той хаһан даҕаны аккаастаабакка мин баҕа санаабын бартын оҥорон туран оннук оҥорор аһаа. Мария бу курдук үөрэх кэннэ аһымаҕананан кэлэн история учууталынан үлэлиир. Үлэтин олус астынар. Оҕолордуун алтыһарын туохтааҕар дордорор. Мария Лазаревна Кировскай орто оскуолатыгар 2012 сыллаахтан история уонна обществознание учууталын быһыытынан үлэлиир. Номнуо биһиги оскуолабытыгар 12 сыл үлэлээтэ. Опытыран үлэтигэр-хамнаһыгар сүрдээх айымньылаахтык үлэлиир, ол курдук саҥа технологиялары туттар, саҥа курстарга сылдьан бэйэтин квалификациятын үрдэтэр. Онуттан бу сылын ахсын кини үөрэнээччилэрэ история, обществознание предметтэригэр экзаменнары талан туттараллар. Илья бэйэтэ дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Кировскайдааҕы филиалын маастара. Эппиэтинэстээх үлэтигэр дьоһуннаахтык ылсан үлэлиир. 2015 сыллаах үлэҕэ киирбитим. Бастаан электрик этим. Онтон 2017-тэн маастардыы дьабын билиҥҥээҥҥэ дылы. Билигин бу Аһымаҕа икки объектаахпыт. Центральнайга уонтан тахха объектаахпын. Социальнай объектарым үксэ манна холбоон тураллар. Школа буоллаҕына отдельнай отдельнайдаах. Уонна үлэһиттэр буоллаҕына тоҕуспут, түөрт оператор, икки слесарь, биир киповист уонна сварщиктаахпын. Үлэбин өбүлээн аһаа. Бу курдук Леонтьевтар тыа сирин ыалын сиэринэн үлэлээн-хамнаан ньир-бааччы олороллор. Үс оҕолорун тапталларыгар угуттанан, үлэни таһынан оҕолорунаан сири-дойдуну көрө айанныылларын олус астына кэпсииллэр. Биһиги буоллаҕына наар оҕолорбутун отой кыра эрдэхтэриттэн айылҕаҕа илдьэ сылдьарбытын наһаа сөбүлээн сылдьабыт. Ол курдук буоллаҕына хас да улууһу кэрийбиппитчи. Семьянан дьон көһө дьон Амманнан нэдиэлэни быһа Өрүскэ дьыппыт, хотун мааччынан. Айылҕаҕа тахсарбытын тохтаардар дроп баһылаах. Уолаттарбыт игин наһаа билиллэр, оҕолор наһаа астыналлар онтон. Айылҕаҕа тапталларынан сиэттэрэн аҕыйах ыллааҕыта Уһук Илин гектарынан 2 га сири ылбыттара. Мантан сиэттэрэн урбаан эйгэтигэр умсугутуулаахтык киирдилэр. Улууска туризмы сайыннарыы хайысхата кэскиллээҕин тобулан, Кырсаада диэн сүрэхтээн сынньалаҥ баазатын тэриннилэр. Чара Мария Илья, эһи былырыыҥҥыттан хаҕалаан бу урбаан эйгэтигэр киирэҥҥит үлэҕитин хамнаскытын саҕалаатыгытчы. Туохтан хаҕалааҥҥыт эһиги бу урбаан эйгэтигэр Киэҥ баҕайы иһир республикабыт, оно оказывается улуус-улуус нырык атын айылҕалардаах буолар эбит. Бэйэм холобура бу күөх Ньурбаҕа төрөөбүтүм, дойдум үчүгэй баай айылҕата, конечно. Эрээри Горнай улууһун кэлин диэн сөбүлээтим ээ. Таптыын аһа көрдүм, хараҕым наһаа сөбүлээтэ. Бу маннык наһаа киэҥ нэлэмээн сирдэрэ суох эрээри бэйэтэ айылҕата наһаа кэрэ көстүүлээх. Отой ис-испиттэн сөбүлээн бу олорор иһи дойдум буолар. Онтон бу айылҕаны таптыыр дьоннор туохтан хахалаатыгыт бу урбаан эйгэтигэр? Биһиги буоллаҕына биһи семья урбаан эйгэтин киириэхпитинэ эбии доходу токуйдуур этибит. Лайық олоро былырыын ол була кустанан дьарыгырбыт буоллахпына бу токуйдаан токуйдааммыт дьэ бу сылбытын истибит диэхпинэ баҕарабын. Ол курдук бу аха иккен ровно дьиктиба сайыммыт отпуската бириэмэтэ наар оннук түбэһэрдьэ кэммит киэн оннук оннук этэһэ баны биирдэ буоллаҕына дэрби токуйдаабыппыт хайда эрэ Эбии хаччыгантан. Эбии сайын туох баҕайы эбит үс ыйы баһа баран хаалабыт одай отпускаҕа үчүгэй баай кэмнэр игин онтон дэрэ били бэйэҥ семьялаах буолаҥгын токкуйдуугун ээ төрөөн баран декрет олорон бастаан торт игин астаан көрбүтүм оннук туох бириэмэ үөдүйэ сылдьыбыта биир бириэмэҕэ торт кыргыттар тортка үөрэнэн бу маннык эбии дохуот кэлиннэрэнэллэр диэн оннукканан оннукка үөрэнним онно дьиэ кэргэммин аһатар мин дигэн аһатар курдукпун дии санаатым онно эбии маннык дохуот киллэриэххэ эбит диэн. Онтон буоллаа бу бииргэ иккиэн маннык тэристэн үчүгэй баай бизнес токуйдуохха диэн буолбут. Бу иһирэх олоро иккиэн талбыппыт, тоҥ хаар кэһэн туран киирэн. Бу куруук манан ааһар сирбит бэйэбит. Уну хаамай бэстээх бу аһама бэдистээх кэрди. Куруук хөбүлээн көрөртүбүт. Ону бу дальневосточнай ылыахпытына киирэн көрүппүт, тоҥ хаар кэһэн туранбыт. Киирэн көрүппүт айылҕатын аха. Ито ол кыһын этэ ито хөбүлээппит. Аха кыһын хөбүлээппит. Суол да туох да буота. Аха. Маннык туох эрэ этэн иһэр курдук киһиэхэ буолар эбит буну. Хэтти аҕама этэр этэ дьикти баҕай. Хэтти сахс класска артахпын эрэ биирдэ эппитэ биир сайын. Кыра кыыһым Маша маннык санаалаахпын диэбитэ. Бу үчүгэй баҕай ходуһалаахпыт онно турбаза киһи оҥостуон сөп эбит диэн. Хадэр били дьиҥэр эдэр отой биһиэхэ поколением буолбатахпы. Бэт оннук хадэр дьиктибат көрүүлээх этэ. Бу маннык аныгылыы аныгылыы хадэр көрүүлээх эбит. Маннык хаста дьиэни оҥостон дьоннору маннык күүлэйдэтиэххэ сөп эбит, үчүгэй баайылҕабытын көрдөрүөххэ сөп эбит иин диэн. Кыра да класспын дьиктибэ хайдах оннук буолуой киһи отой башы маннык нереальный мечта курдук киһи ханыыр эбит. Ол гынан ол ханаан оннук хаалан хаалбыта. Хаалан хаалбыта. Онтон бу оруобуна кэргэмин кытта үчүгэйдик ону маны дьарыктаммыт киһи дии токкуйдуһуртахпытына. Элбэх токкуйдааппыт. Элбэх этэ же. Токкуйдуһуртахпытына ол бу туризм Горнайга хайдыһын эбит бу маннык үчүгэй тутталлар эбит инден көрбүтүм. Сөп түбэһэр эбит. Биэҕэ дуйа. Оннук анаабыппыт. Бу баазаны туттарга хананныгыт. Оччо туохтан хаҕалаатыгыт үлэ хамнас бөҕөтө, бу уота күөһэ уох, тайҕа иһэр буоллаҕа дибит да. Үчүгэйдэн трассаттан чугас. Аха. Ону буоллаҕына аан бастаан проект проега хэп. Ону буолла биһиче өйбүтүгэр баарын бар. Ону уруйдаатык просто чертеж просто. Ол биһибде туох архитекторын бутахпыт, onun бырааппытыгар Данилов Петяҕа ити куоракка үлэлиир уолга бэйэтэ үөрэхтээхник. Ол киниэт билиннибит, сразу бырааппыт тутатына оннугу уруйдаан биэрдэ компьютерга. Былырыын буоллаҕына улуустан туолбут. Көмө хаччы ылбыппыт. Проект уйдубут. Аа, проект суруйан, бизнес-план суруйан. Онтон буоллаҕына аны хаҕалыыбыт диэн буолла. Ол хаҕалыырбытыгар аны биһи маастар да туох да буотахпыт. Ону норуот маастара бэлистээх олору убайбыт баар. Данилов Николай Иннокентьевич. Таайым. Таайым. Ийэм бигэ төрөөбүтэ. Онно хараазы төһүйдэн тиийдим. Убайым хараазы туох да туга суох хараазы сөбүлэстэ. Онон кэлэн дьэ акылааппытын түһэрэн былырыын күһүн бастаан аҕалааппыт көндөйүн. Үксэ аймах көмөтө диэххэ наада. Убайдар көмөлөрө кыайда диэх. Бартын кэргэмин кытта сөбүлэһэбин. Кэргэним буоллаҕына эмиэ үчүгэйдик көрөрө. Бэһэтэ маннык үчүгэйдик көрөр. Хараҕынан бассыы бассыы хоҕо диэн. Ол сайынан сыһыаннаах. Чаҕына хүрүн өйбүргүт холобур үбөттүнэн улуус дьаһалтатыттан онна. Нэһилик ото онна бу нэһилик администрацията көмөлөспүтэ. Нэһилиэккэ оччоҕуна бу туризмы хайыннарыыга биир бастакы хүрүн хардыын оҥорбут дьоннор буолааччы. Дьэ былааҥҥыт киэҥ буола кыратык хэгэтэн кэпсээтэххит нэһилиэк. Аха, курдук оттон бу эби кыракый өссө кыра дьиэлэрдэн хайыбыт уже аһарылахан диэн буолбакка кыра оҕус дьиэлэри эбии хаһата тутуохха хэбэбиттен бу федеральный трасса турар буолан үчүгэй баай сырыы элбэх аны буоллаҕына горнай бээтэ чугаһа үчүгэй баҕайы куораттан айылҕата да үчүгэй холобура киһи сынньанан таах кэлиэн хэп хирэ мен оннук диэн ол сайынын оннук Айан дьон эмиэ холобур хынньанан аһахтарын хеп буллаа дебат да. Оннук эмиэ токуй баарлар. Ити же дальше бу өссө гааннан өссө киисиэхтин баарабыт. Кэҥэтээринэбит. Уонна ити уубутун үчүйдүк благоустройстволаан үчүйдүк оҥордохпутуна. Сааһын холоруа биһиги манна ити уубутун астараммыт катогин токуйдуубут. Үчүгэй бааты манна горкалаан хайаан хайаппытын бар. Уже хаас эрдэттэн уже бартын манна үлэлиир курдук. Толуспут сайдарыгар диэн бу маннык салҕааппыт үчүгэйдэ саныыбын. Кыра да буоллар үчүгэй курдук. Кыра каралаан бу маннык холобура баран иһэр үчүгэй баҕайыбыт дии санаатым. Уонна аха. Ол курдук бу улууспут администрациятыгар, нэһилиэкпит администрациятыгар маннык үчүгэй көмө оҥороллоругар биһиги махтанабыт. Махтанабыт. Маннык же үлэлэһэн иһиэхпит дии саныыбыт. Эрэнэбит оннукка. Горнай улууһугар быйыл урбаан сыла биллэриллибитэ. Леонтьевтар биир бастакынан резидент буолары ситистилэр. Ордук тыа сиригэр бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлии-хамсыы сылдьар дьону хайгыы эрэ көрөҕүн. Үлэни таптыыр, үлэни өрө тутар, өрүү мэлдьи ытыктабылга сылдьаллар. Төрөөбүт-үөскээбит дойдуларыгар тардыстар эдэр дьон баар буоллахтарына, түөлбэбит, улууспут үүнэ-хайда туруо диэн эрэх-турах анаарахсыбат.